Pues hola, yo soy Lidia y pues ojalá que no, ojalá que sí, no. Ya, em, este es mi primer video y estoy súper nerviosa porque capaz que comete un error y pues súper nerviosa estoy. Hoy día me voy por el campo y estoy súper feliz y por eso quiero hacer un video y ojalá que les guste. Mi amiga Mm, salió, pero dijo que iba a volver, así que se lo voy a presentar. Ojalá que vuelva porque el slime que hoy va a ser súper cortito. Pero yo quiero que ustedes ya saben este slime, ya saben cómo se hace, todas esas cosas. Así que pues empecemos con los materiales, no sé. Mira, estoy súper nerviosa porque capaz que no salga y capaz que cometa un error. Y por eso necesito a mi amiga que ya falta poco para que llegue. Así que estoy súper nerviosa, chicos, súper. Así que, pues empecemos. Los materiales son cola fría, este, esta cola fría. Yo voy a usar esta marca de Artel. Puede ser cualquier tipo, no sé cómo se dirá en otros países. Cola, no sé, cola blanca, pero acá se dice cola fría. O sea, no sé. Pero en otros países se dice así. Miren cuánto me queda. Me queda súper poquito, por eso quiero hacer este video para usar todo este. Eh, Agua, un poquitito más de agua porque es un poquitito más de agua que necesita para echarle al celular. Ariel está abierto porque yo ya lo sé. Ahí tengo el slide, se lo voy a mostrar al final. Este es, o también uno puede usar ACE, así que no es necesario que tengan ese. Témpera o colorante, que de color negro. Yo no sé de qué color voy a usarlo, pero aquí estoy viendo que yo quiero usar el color azul y rojo, porque se va a ver el color morado oscuro. Bueno, puede ser cualquiera, puede ser este, que aquí hay un slime, que este yo no lo hice, por si acá está, lo tengo en una cuestión de palito. Yo voy a usar este, ¿ya? Y una cucharita o un palito, lo que ustedes tengan para revolver. Y eso nomás. Ya, empecemos. Tenemos el bolo acá. Sé que no se ve muy bien, pero tengo que tenerlo así porque si no, no sé cómo dejarlo. Ya, pero ahí sí lo voy a estar mostrando cómo está quedando. Uy. Ya, primero se echa la cola fría. Vamos a echarla todo, o sea, no sé, pero ahí está cayendo. Esperen, voy a dejar que caiga súper y ahí vamos a, ¿cómo se llama? Vamos a ver cómo queda. Pues, listo chicos, como quedó así, pues así, y pues así quedó. Así todo esto tengo, así que no sé si me saldrá chico o grande, no sé cómo. Ahora vamos a mover hasta que salgan un montón de burbujitas. Sé que ustedes ya saben, así que es que tengo otra receta, pero el otro día lo hice y no me salió. La receta se hace con cola fría y con cola fría y azúcar. Así que no sé si saldrá, no sé. Pero igual déjenme recetas en los comentarios. Y pues así está quedando. Ojalá que salga. Ya listo. Ahora se echa agua. Se me olvidó mostrarle esta tapita. Es para echarle el agua.
para no pasarme mucho. Tampoco no hay que llenar la tapa, solamente un pizquitití y me pasé. Espérenme, a ver. Listo, a ver. Poquito. Boté. Ya no me importa. No importa, no importa, no importa. En total, mi mamá está limpiando ya. Está ordenando, mejor dicho. Que ya no vamos al campo y estoy súper feliz. Ahora se le echa el Ariel, no sé cómo le ponen ustedes el colorante, pero yo siempre le pongo el Ariel. ¿Listo? O también se puede usar el ACE, así que no es necesario que estén colocando el... ¿Cómo se llama? El Ariel. Pues así está quedando bien. Ahora se está poniendo un poco pesado. Pues ahí está. Pues vamos a colocar la témpera. A ver, era rojo, no, azul y rojo. Azul y rojo. Ay, no puedo abrirlo. Ay, me duele. Me duele. A ver. Ay, no puedo. Pero voy a esperar que lo abra y ahí vamos a echar el colorante. Pues chicos, ya la abrí y pues sí funcionó. Ahora, ya, o sea, ya le eché el... Es que pensaba que estaba grabando. Pero ya le eché el azul, ahora estoy echándole el rojo, ¿sí? Tengo que echarle más rojo. Sí. Ya, vamos a moverlo ahora. Vamos a ver qué color combina, a ver si... O sea, sé que coloca un color... Al parecer sí funciona. Pues miren. Qué bacán. Súper. Me encantó este slime. O sea, no sé si se va a funcionar slime, pero me gusta. Vamos a ir echándole poquito a poquito. Porque no sé si... Ahí le voy a, como dije que le iba a mostrar yo el slime que ya... Ah, está súper pegajoso. Vamos a colocarle más, un poquito de Ariel. Me gustó el color todo. Sí, me encantó mucho. Miren, como dije que me iba, que mi amiga iba a venir y pues mi amiga ni siquiera está aquí. No está aquí. Me dejó sola. Ay, lo malo es que este slime se pega. No me gusta cuando el slime se pega mucho. ¿No ven? Espérenme. Vamos a echarle más. ¿Ustedes saben hablar inglés? Me dejan en los comentarios si saben hablar inglés.
pues ahí no se pega. Me gustó mucho este slime. Ahora vamos a sacarlo y se lo voy a mostrar. Pues así quedó el slime. Ya no amasé todo eso, pero se pega mucho. Se me pegó en las manos. Me costó un mundo sacarlo. Perdón, es que me duele aquí. Perdón por eso. Me gustó el slime, miren. Miren. Bastante se estira. Miren. Ay no, se pegó ahí. No me gusta que se peguen las cosas. Ay, no puede ser. Pues me gustó mucho el slime. Quedó fantástico, fantástico. Me gustó muchísimo. ¿Ustedes les gustó el slime? Me lo dejan abajito en los comentarios. ¿Qué pregunta tan tonta hago? Claro que les va a encantar el slime, pero igual, hay personas que no están ahí con el slime. No sé cómo pueden vivir con el slime. Pues hasta aquí va a quedar el video. Ojalá que les haya gustado el video. Dale like, suscríbete y comenta y comparte mi video. Los quiero a todos. Bye.